Gran facilidad de adaptación, trabajador y afable, tenaz y perseverante. En el ámbito informático sé manejar Word, Excel y PowerPoint con cierta soltura. Mis estudios son ESO, bachillerato y actualmente estoy desempeñando los estudios de integración social en el IES Alcáceres, de Cáceres, la localidad de Cáceres. Sé hablar un poco de inglés, me manejo más o menos, sé expresarme en inglés